Үтүө сарсыарданан эһиги аһаҕас кэпсэтии биэриини көрөҕүт. Студияҕа мин Фатима Слепцова үлэлиибин. Бүгүн биһиги кэпсэтэбит парламент үлэтин-хамнаһын туһунан. Бүгүн биһиги ыалдьыппытын билиһиннэрэбит. Владимир Прокопьев кэлэн олорор. Ил Түмэн Государственнай мунньаҕын сир боппуруостарыгар уонна айылҕа баайыгар уонна экологияҕа сис кэмитиэтин председателэ. Үтүө сарсыарданан. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, телефоннарбытын санатабыт 32 02 02 уонна WhatsApp нүөмэрдээхпит 8924 593 90 10. Бу нүөмэрдэргэ эрийэн тахсаҥҥыт эбэтэр суруйаҥҥыт ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Онтон биһиги санатабыт, бүгүн Дьокуускай куоракка 45 кыраадыс тымныы халлаан туран алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрэ үөрэнээччилэригэр үөрэх тохтуур. Онон бүгүн кинилэр үөрэнэ барбаттар уонна оттон бу күннэртэн саҕалаан тымныы күн аайы буолуоҕа диэн сэрэтэллэр. Онон суоппардар эмиэ суолга сэрэхтээх буоларгытыгар ыҥыраллар. Оттон биһиги биэрибитин кэпсэтиибитин саҕалыахха. Владимир Михайлович бастатан туран бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Махтал. Дьэ, онон сыл түмүктэнэн эрэр, онон бу эһиги кэмитиэккит үлэтин-хамнаһын билиһиннэр эрэ. Туох түмүктээх бу сылы түмүктээн эрэҕитий? Быйыл биһиги кэмитиэппит үлэтигэр эмиэ балайда түбүктээх, элбэх үлэлээх сыл ааһан диэн бэлиэтиэххэ наада. Ол курдук кэмитиэт балайда элбэх ахсааннаах республиканскай сокуоннарга эбиилэри, көҕүрэтиилэри, уларытыылары, тэлэритиилэри киллэртээтэ. Оннуттан биһиги биир сүрүн хайысхабыт үлэбит бу федеральнай сокуоннарга республика интэриэһин, саха бу норуотун интэриэһин көмүскүүр ис хоһоонноох сокуон барылларын, поправкалары кытары үлэлэстибит. Ол ааспыт бэһис созывтан саҕаламмыт сорох барыллар федеральнай таһымҥа көрүлүннүлэр. Вот, оннуттан ааспыт сылы быһа ити боппуруостарынан Государственная Думаны уонна Федерация Сэбиэтин кытары балайда тэтимнээхтик үлэлэстибит. Ааспыт сылга биир улахан биһиги кэмитиэппит онто сүгүннээн тэрийбит түгэнинэн буолар бу Россия таһымыгар үһүс сылын Лесной форум диэн тэрээһиннэр ыытыллаллар. Вот, бу манна буоллаҕына биһиги балайда киэҥ ис хоһоонноох боппуруостары дьүүллэстибит уонна бу боппуруостарбыт син үгүстэрэ федеральнай таһымҥа учуокка ылыныллар диэммит биһиги бүгүн этэр кыахтаахпыт. Бу ааһан эрэр сыл түмүгүнэн түмүгэр 2018 сылга буолбут улахан Бүлүү үскэ буолбут, Илэлээххэ Ботубуйа буолбут саахалы туоратыыга анаммыт парламентскай истиилэр рекомендацияларын ааспыт сыл тохсунньутугар ылыммыппыт. Бааһан эрэ сыл тохсунньугар. Вот онтон бу сэтинньигэ тиийэн кэлэммит бу хайдах туолан иһэрин эмиэ дьүүллэһэн дьүүллэстибит диэн этиэхтээхпин. Онон оттон уопсай маннык аахтахха алтуонча араас тэрээһиннэри биһиги кэмитиэппит быйыл тэрийэн ыытта. Онтон тахха республика коннорыгар уларытыылар киллэрдэ диэн этиэххэ сөптөөх. Онтон республика Ил Дархана бу бэйэтин ыҥырыытыгар экология боппуруостарыгар эмиэ улахан болҕомтону уурда. Ол онтон этэр буоллахха кэлэр сылтан аныгы үйэ тэтиминэн интернет ситимин нөҥүө экологическай балаһыанньаны Саха сирин олохтоохторо эмиэ кэтээн көрүөхтэрин сөп диэн этэр. Манна манна холобура элбэх киһи сэргээтэ. Эн хайдах дии саныыгыный? Оттон биһиги республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев оттон ити бэйэтин этиитигэр үрдээх күүстээх уонна кэскиллээх хайысханы ыйда. Ол курдук биһиги айылҕа харыстабылын ситимигэр, осыны экология боппуруостарыгар аныгылыы нуучча тылынан эттэххэ цифровизацияҕа киириэхтээхпит. Ити биир бастакы хардыы буолар. Ол аата ис хоһооно диэн Бу бастакы этапка, бу быйылгы кэлэр сылга туох баар бу айылҕа атаххар дьайыылар баар сирдэрин туһунан информация доступный сайтка баар буолар. Ол аата ханна ханнык сиргэ туох хайдах объектар баалларый, кинилэр туох кутталлаахтарый эҥин диэн курдук ис хоһоонноох информация баар буолар. Иккиһинэн буоллаҕына бу манна бирибиэркэ барбытын кэнниттэн бу манна маннык туруктаах диэн эбии накладкаланан цифровой онлайн систиэмэ киириэхтээх. Инникитин бөдөҥ промышленнай тэрилтэлэр бөдөҥ бу производстволарын хонтуруоллуур режимҥэ киириэхпитин сөп диэммит биһиги толкуйдуубут. Онон айылҕа харыстабылын министиэристибэтинэн элбэх күүскэ дьарыктанан үлэтин саҕалаата. Онон кэскиллээх, сүрдээх кэскиллээх уонна наадалаах хайысха. Биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэн кэллэ. Истэбит үтүө сарсыарданан ыйытыыгытын биэриҥ. Здравствуйте. Здравствуйте. Лиханов Константин диэмин. Мин боппуруоһум транспортнай налог туһунан. Бу атын регионнарга транспортнай налог, оттон местный парламент хайыр буолла, отменяйдыыр буолла. Оттон бу биһиэхэ хахар эһиригэ биһи депутаттарбыт ол транспортнай налог пенсионер төлүүрүн хайа отменяйдабаттар. Тоҕороонун тоҕо кинилэр була утары бараллар. Ити пенсионердар транспортнай налогу төлөөбөттөрүн туһунан. Таманнык бастакытына бүгүҥҥү кэпсэтии темата буолбатах гынан баран бэрт кылгастык эппиэттим. Бастакытынан биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич этиитинэн былырыыҥҥыттан бу Арктика регионнарыгар туох баар баай-дуол нолуога, ол иһигэр бу кэккэ нолуоктартан үксүлэрин босхолоон тураллар. Оттон уопсайынан транспортнай нолуокка пенсионердары уонна кэккэ араҥаны кэккэ араҥаҕа угуотан олохтооһун туһунан боппуруос дьүүллэһиллэр дьэ онон ити салгыы үлэ ыытыллыаҕа диэн эппиэттиэх киҥнэхпит бүгүҥҥү темаҕа сыһыана оҕом быһыытынан. Манна бу биһиэхэ WhatsApp-ка ыйытыылар киирбиттэр. Дорооболоруҥ сир баайын хостуур компаниялар нолуоктарын салалтабыт тоҕо кыччатарый уонна лицензиялары тоҕо маннык манна буолбатаҕай диэн ыйыталлар. Тон бу боппуруоһу наҕылыччы быһаарар наадатыттан вообще уһуннук киэҥник быһаарыахха наада буолуо. Но бэрт кылгастык этэр буоллахха бастакытынан сир баайа былыр-былыргыттан художество буолар, федеральнай художество баайа. Ону биһиги сөпкө өйдүөхтээхпит, то есть ити этэр алмааспыт, көмүспүт, чохпут, ньиэппит, газпыт бу федеральнай баай диэн ааттанар. Ол иһин буолла лицензиятын көҥүлүн федеральный орган биэрэр. Ити биирэ. Иккиһинэн күн бүгүн налог үллэстиитин исхиэмэтэ федеральнай налоговай кодекс уонна бюджетнай законодательство быһыытынан тыырыллар. Вот ол түмүгүнэн күн бүгүн сир баайын нолуога, сүрүн нолуок, НДПИ диэн ааттанар нолуок, сир баайын көрүҥүттэн тутулуктаан бу федеральнай уонна субъект олохтоох бэйэ салайыныытын бюджеттэрэ түһэр. Холобура, күн бүгүн нефть уонна газ НДПИ-та, налог на добычу полезных ископаемых, 100% федеральный бюджекка федеральный закон быһыытынан түһэр. Вот онтон биһиэхэ көмүс налога бу чох твердо полезный ископаемый налог 60 бырыһыана субъекка, 40 бырыһыана федеральный бюджекка түһэр. Оттон алмаз налога 100% биһиги республикабыт бюджетигэр дохуот быһыытынан киирэр. Ман таһынан субъектар ол аата биһиги Сахабыт сирэ бу сир баайын хостуур компаниялартан ылабыт бу кинилэр туттар бэйэлэрин баайдарын налогу, то есть налог на имущество диэн ылабыт биһиги. Биһиги ылабыт өскөтүн бэйэбит сирбитигэр киирсэр буоллаҕына сир налогун ылабыт. Биһиги кинилэртэн ылабыт налог на доходы физических лиц, бу биир хаама сүрүн налоговой доход быһыытынан кэлэр, потому что сир баайын хостуур компаниялар үлэһиттэрин хамнастара балайда үрдүк буолан, кинилэртэн киирэр ирээттэрэ биһиги бюджеппитигэр балайда улахан. Онон биһиги биир сүрүн дохуоппут буолар бу барыстан налог. Налог на доходы, вот, налог на прибыль, вернее, бу барыс налога диэн ааттанар. Налог на прибыль, бу мантан балайда элбэх сумма биһиги бюджеппите киирэр. Онон бу биһиги республикабыттан интэриэһэ диэн бу маннык компаниялар барыстаахтык үлэлээтэхтэринэ ити барыстан киирэн налогпут ирээтэ үрдээҕин улаатыахтаах. Ол аата алмаастан 100% биһиги Алмаастан күн бүгүн 100% биһиги НДП-ни ылалларбыт. Владимир Михайлович биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэн кэллэ. Истэбит үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Эһигини эмиэ. Владимир Михайлович, эһиги экология комитетин председателин быһыытынан буоларгыт быһыытынан вопрос биэрээригин. Бүлүү олохтооҕо Еремеев Прокопий Кимович диэммин. Истэбит ыйытыгын. Истэбит. Бу Бүлүү өрүһүгэр тугунок боппуруоһа. Тугунокка көҕүлэнэр диэн күҥҥэ чөрдөн устуук. Ону бу Бүлүү өрүһүгэр билигинниир сирдэр суохтар, көҥүл кимиэхэ да суох, ол көҥүлэһи туруорсаҕыт туо федеральнай органнарга. Уонна хаһан биэрэргит буоллар көҥүл. Дьэ, Бүлүү тугунуга. Отон маннык бу эһиги билэҕит 2011 сыллаахха бу балыктааһын туһунан сокуон ис хоһооно күүскэ уларыйбытын сибээстээн Устанын нэһилиэнньэ Россия нэһилиэнньэтэ бэйэтэ бу сокуону сөбүлээбэтин биллэрэн турардаах, ол иһин Россия президена Путин мораторий биллэрбитэ. Ол кэнниттэн үрдээх элбэх уһуннук дьүүллэһиллэн баар уоҕа бу былырыын эрэ Нуччалар эттэххэ о любительском рыболовстве диэн закон ылыллыбыта туһунан. Ол сокуон барылыгар 2013 сыллааҕы бастакы ааҕыыга ылыллыбыт варианынан собоҕо тиийэ бу даже тугунуокка тиийэн тугунан күөгүнэн балыктыырын курдук суруллан тахсыбыт ис хоһоонноох сокуон этэ. Онтон ол иһигэр биһиги республикабыт Ил Түмэнэ правительствота балайда күүскэ туруорсаммыт, элбэх ыл эриһэммит бу Уһук Илиҥҥэ уонна Хоту Иһилгэ гражданин ханнык баҕарар сиргэ босхо бу рыбопромысловой участоктан ураты бары сиргэ барытыгар күөлгэ буоллун, өрүскэ буоллун биир илиминэн биитэр биир муҥханнан балыктыыр кыахтаах диэммит балаһыанньаны киллэртэрдибит. Иккиһинэн буоллаҕына, ыйыллыбыт кэм иһигэр болдьохторго, балыктыыр болдьохторго атын да тэриллэринэн балыктыыр кыахтаах диэн балаһыанньаны киллэртэрдибит. Но бу сокуон буоллаҕына икки маннык түгэннээх, ол федеральнай ирдэбил быһыытынан бу тохсунньу маҥнайгы күнүттэн сүүрбэ сылтан үлэлээн барыахтаах. Бу манна ирдэнэр балыксыт киһи любитель балыксыт булгу бу бэйэтин илимин биитэр муҥхатын бэлиэтэтиэхтээх уонна регистрациялыахтаах диэн. Вот. Ол регистрациялы уонна бэлиэтиир механизмнарын Россия правительствотын урааҕынан бу күһүн быһаарылынна. Ол аата буоллаҕына мин ол илимнээх туу, биитэр муҥхалаах туу буоллахпына ааппын, суолбун, фамилиябын суруйаммын бараммын бу манна бииргэ ыйыахтаахпын илиммэр. Уонна буолла мин маннык илимнээхпин диэммин, бачча харахтаах, бачча уһуннаах диэммин регистрацияҕа заявлениены МПС-нан нөҥүө биитэр почтанан нөҥүө биитэр электронно ыытыахтаахпын. Ол регистрациялана мин билиммин муҥхабын бобуллубут болдьохтоох сиртэн уратыга уонна бобуллубут кэмтэн уратыга кини балыктыыр кыахтанар. Оттон дьэ балык ахсааныгар буоллаҕына этиэххэ наада холобура биһиэхэ бу наука этэрин быһыытынан олохтонор Россияҕа баттанар бу тыа хаһаайыстыбатын Россия тыатын хаһаайыстыбатын министерствота бигэргэтэр балыктааһын быраабылатыттан тутулуктаах. Ол быраабыла кырдьык күн бүгүн тоҕунуок түөрт собо балык биир киһиэхэ 205 устуука диэн суруллааччар. Ото собоҕо мин санаабар сөптөөх ахсаан холобура эн биир киһи үс күн балыктаабыт балыгын таһаарар буолла 705 устууканан дьытахха быраптааххын үс хонон кэлэн бараҥҥын өссө 705 таһаарыаххын сөп то есть эн сылы быһа күн аайы 205 устуука балыгы балыктыыр быраптанах итин үрдэ элбэх буолар ото тугунуокка итинник боппуруостар бааллар ол иһин буоллаҕына күн сарсын да буолбатар кэлэр сылларга биһиги именно наука быһаарыытын быһыытынан быраабылаҕа уларыйыы киллэрэн сибээстээн этиилэрбитин ыытан турабыт республика аатыттан республика правительствота биһиги этиибитинэн онон буоллаҕына итиннэ туора уларыйыылар инникитин тахсыахтара диэммит эрэ пока этэр кыахтаахпыт балыктааһыҥҥа Владимир Михайлович биһиэхэ өссө биир көрөөччүбүт эрийэн кэллэ, истиэххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан. Дорооболорум. Дорообо. Кэлэн саҥа дьылынан уонна мин маннык боппуруостаахпын. Дьэрэ. Туох диэн. Ити бу Саха сиригэр газ саамай тымныы сиргэ тоҕо наһаа ыараханай диэн. Итиннэ тоҕо хайдата кыайан туохтаабыттар. Барытын Москваҕа Россия федеральнай туохха түһэрэ тураллар. Чэпчэппэттэри. Ону ыйытый. Вопрос өйдөнөр, аха. Ото итиннэ эмиэ бүгүҥҥү темабыт ороччо быһаччы сыһыана уохханама бэрт кылгастык эппиэттиэтим. Отон газ сыаната буоллаҕына бастатан туран кинини хостуур ороскуоттан үрдээх тутулуктаах, иккиһинэн буола кинини аҕалар транспортировкаттан эмиэ үрдээх тутулуктаах. Ээ билэҕит биһиги газпыт билигин Бүлүүттэн кэлэ турар. Тыһыынчаттан тахха километр курдук айаннаан икки үрдээх эргэ нитканнан турбаннан. кэлэр, онно ол быһыытынан хааччыллабыт. Онон газ сыанатын судаарыстыба бэйэтэ быһар. Вот ол быспытыгар ити этиилэр барыта учуоттанар. Онон газ сыаната күн бүгүн хомойуох иһин кырдьык балай да үрдүк диэн оттон эрэппиттик кыахтаахпын. Көрөөччү бу биһиэхэ эмиэ суруйбут. Сис кэмитиэтэ буоларын быһыытынан маннык ыйыталаахпыт диэбиттэр. Ньурба улууһугар уу киртийиитигэр туох үлэни ыытта, Накыыҥҥа алмаас сууйар кирдээх уулара Марха өрүскэ түһэ түһэрбэттэригэр туох үлэни ыыталларый диэн. Оттон бу санан 2016 сыллаахха биһиги Марха өрүс проблематыгар анаан-минээн Ньурбаҕа тиийэммит парламентский истиини ыытан турабыт. Тоҕо эттэххэ, Марха өрүһэ биэһэн сыллартан, 60 сыллартан биир хаамай күүскэ киттийбит өрүспүт буола хомойуох иһин. Вот, оннуттан бу күн бүгүн Марха өрүскэ Саха Республикатын алмааһын 90 бырыһыана хостонор, то есть биһиги республика өскөтүн алмаас суотугар олорор буоллахпытына, бу алмааспыт үксэ Марха эбэ эбэҕэ хостонор диэн этиэхтээхпит. Ол иһити Удачнай, Айхал, Накын, Барда, Марха үгүс салааларга тураллар. Онон экологията олус боростой буолбатах. Вот, балай да уустук, урукку өттүгэр сир аннынааҕы дэлби тэптэлиилэр, эгиннэр, атын даҕаны дьайыылар быһаччы фабрикаларты ууларын быраҕааһыннары Марха уонна Бүлүүгэ элбэхтик тахсыбыттара. Күн бүгүн барытыгар очистной сооружениелар эҥин бу именно кирдээх ууну ыраастаан түһэрэр станциялар барытыгар бааллар. Бу биһиги 2016 сыллаах ылбыт уураахпыт быһыытынан уонна бу быйылгы дьылга тохсунньуга Бүлүү ити Бүлүүгэ буолбут быһылаанна сибээстээн эмиэ парламентский истиибит түмүгүнэн үрдээх элбэх сорудахтар баран тураллар. Ол иһигэр буллаҕына бастатан туран научнай чинчийиилэр ыытыллыахтаахтар итиннэ сүрүннээн АЛРОСА компания уотугар үп-харчы көрүллэн үлэлэр уже бу иккитэн сүүрбэ алтан күүскэ саҕаланыахтаахтар. Иккиһинэн буоллаан иһэр уу программата именно Бүлүү бөлөх улуустарын хааччыйыыга ылылынна. Вот ол онно түөрт нэһилиэнньэлээх пууҥҥа, отуттан тахса нэһилиэнньэлээх пууҥҥа ыраастыыр станциялар тутулара хаҕаланна. Уонна бу чугастааҕы үс сыл иһинэн бүтүөхтээх. Оттон Марховичка буоллаҕына сэттэ нэһилиэнньэлээх пууҥҥа Ньурба улууһугар баар сэттэ нэһилиэнньэлээх пууҥҥа мин өссө оччолорго улуус баһылыгын быһыытынан үлэлии олороммут айылҕа харыстабылын министиэристибэтин кытары оччолорго Владимир Афанасьевич Григорьевтыын кэпсэтэммит АЛРОСА хампаанньаттан биэн тантаха миллион суумалаах сэттэ станцияны ыллаттарбыппыт. Но хомойуох иһин 2013-17 сылларга итиннэ улахан үлэлэр барбакка турбуттара. Вот онтон бу билигин улус саҥа салалтата былырыыҥҥыттан күүскэ дьарыктанан ити станциялар бары чөлүгэр түһэриллэн, үп-харчы көрүллэн, бу буквально быйылгыттан баҕай хонтаата Чуукаар нэһилиэгэр хаҥа станция үлэҕэ киирдэ уонна бу кэлэр сыл хаҕылыныыта ити станциялар бары үлэлээн барыахтар уонна сөптөөх сыанаҕа дьоҥҥо бэриллиэхтэрэ. Накыны буоллаҕына бүгүн хонтуруолга күүскэ тутан олороллор. Онон араас дьон араастык уруйалларын, ону маны ыыталларыттан көрүмүөххэ наада официальнай даннайдары бу республиканскай айылҕа харыстабылын министерствотын лабораториятын бу информациятыттан ылан олоруохха наадалаах. Биллэн турар, бу эбэ уута ыраас ахсаана киирбэт, кини кирдээх уулаах өрүстэр ахсааннара киирсэ сылдьар. Вот кэлэр сылга дойду үрдүнэн саҥа сокуон олоххо киирээри турар. Ол курдук сир баайын туһанааччылар кэрдибит тыаларын мас олордон чөлүгэр түһэриэхтээхтэр диэн. Компаниялар бу уларыйыыга төһө бэлэмнэрий уонна саамай улахан боппуруос ол маһы хантан ылалларый? Тобу маннык ирдэбил кэллэ ити туһунан дьүүллэһиллибитэ иһин эмиэ балай да буолла ол иһигэр лесной форумҥа үс сыллааҕыта икки сыллааҕыта эмиэ күүскэ тура сылдьыбыт онон Россия таһымыгар итинник үлэ киирдэ ол ис хоһооно диэн ойуур маһын кэрдибит тэрилтэ тэрилтэ кини хоччо сомоҕо олордуохтаахтын вот Ону дьоттон хантан ылабытай, хайдах буолар уонна хайдах үүнүөҕэй диэҥҥэ вопростар элбэхтэр. Ол аата хас субъект аайы бэйэтэ питомниктаах буолуохтаах. Вот. Но оннук питомник бүгүн Россия үрдүнэн бэрт аҕыйах тарбахха баттанар. Вот. Ол аата кыттыгас хас да субъект биир питомниктаах буолуон сөп, биитэр биһиги субъект эмиэ питомник оҥостуохпутун наада. Биитэр ититэр компаниялар атын сиртэн аҕалыахтарын наада. Но итиннэ иккис түгэн үөскээн тахсар Биһиги условиятыгар маһы искусственнай үүннэриигэ балай да ыарахаттар бааллар. Вот. Онон балай да уустуктар, балай да ыарахаттар бааллар. Онон ити өттүгэр күүстээх, күүстээх элбэх үлэ эрэйиллэр. Питомнигы Баһаардарбыт үөскэтии, таанна мэһэйдиэхтэрин сөп. Питомнигы үөскэтии, оҥоруу, үп-харчы оттон ууллуон наада, оччоҕуна биирдэ баар буолуо. Дьэ, олохтоох тэрилтэлэргэ киириэххэ оччоҕуна маннык ыйытыы киирбит дорооболоруҥ. Ханнык Саха сиригэр бэйэтин олохтоохторо тэриммит тэрилтэлэрэ баалларый уонна туох үлэ барарый? Холобура, Арктик Капитал, Селигдар, Полюс Алдана, АДК өссө ханнык бөдөҥ тэрилтэлэр үчүгэйдик үлэлии сылдьалларый? Тоҕусанан ити сир баайын туһанааччылар туһунан боппуруос ыйытылынна буолар сүгүннэн. Ол биһи республикаҕа биэс сүүсчэкэ сир баайын туһанааччы баар. Ол иһэр буоллаҕына отучча бөдөҥ компания үлэлиир бөдөҥ компаниялар сүгүннээн биллэн турар бу федеральнай киини кытары сибээстээх федеральнай сыантыттан кэлбит компаниялар алукасаттан ураты диэххэ наадалаах. Вот. Уонна оттон биһиги республикабытыгар ити бэйэҕит этэн аһардыгыт, основном сүгүннээн ти Матвей Николаевич тэрилтэтэ, салайар тэрилтэтэ Арктик Капитал элбэх кэскиллээх уонна оттон атаҕар туран эрэр. Манна элбэх опыттаах халайааччылардаахтар, биллэн турар Матвей Николаевич бэйэтиттэн саҕалаан. Отонон инникитин үрдээх улахан үлэлэр ыытыахтара диэн эрэнэбит. Онно атыттар буолла кыралар, балай да ахсааннара элбэх, итиччэ эрэ буолбатах. Но инники өттүгэр сыыйа бэйэбит да Саха сирэ тэриллибит тэрилтэлэр, Саха сирин дьоно үөскэппит тэрилтэлэрэ инникитин даҕаны бу биһиги сирбит баайын туһаныыга күүскэ киирэн иһиэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Өссө кэлэр сылга сэлии муоһун эргиниини бу бэрэдэктиир сылаах саҥа сокуон барыла олоххо киирээри сылдьар. Бу улахан кэтэһиилээх сокуон буолар. Бу маны кылгастык билиһиннэриҥ эрэ. Тон сэлии муоһун тула араас кэпсээн туох барбыт араатта. Сүрүн проблемата буоллаҕына хас даҕаны. Бастакытынан бу күн бүгүн туругунан федеральнай сокуон бу сэлии муоһун эргиниини бобор. То есть кини коммерческий оборот хуох диэн ааттыыр. Хуох буолуохтаах диэн ааттыыр. Ол аата изначально биһиги сэлии муоһун атыылыыр дьоммут бу хокуону кэһэр дьон курдук көстөллөр. Вот иккиэнэ буоллаҕына кини ханнык да хокуонунан киһилии сүгүннэммэккэ туран кэлбитэ. 2005 сыллаахха республика бэйэтэ туһунан сокуон ылыммытын Верховный Суутунан көтүттэрэн тураллар. Вот сүрүн балаһыанньалар ол иһин биһиги туһунан алал Федеральнай сокуон бырайыагын оҥороммут уже бэһис-алтыс сылын күүскэ үлэлэстибит. Хас да варианын оҥорбуппут, хас да варианынан барбыппыт. Вот, сүрүн авторынан Николай Дмитриевич Кириллин биир биллиилээх геологпыт буолар. Но бүтэһигин бу Галина Кентьевна Данчикованы кытары федеральнай сокуоҥҥа атын ньыманнан киирэммит билигин сир баайын туһунан сокуоҥҥа кэккэ поправкаларын оттордубут. Вот, Россия айылҕа харыстабыл министерствотын кытары үлэлэстибит уонна туһааннаах Госдума комитетын кытары. Инньэ гынан барыл бүгүн бэлэм, сүгүннээн элбэх заключениены ыллыбыт. Онон бу кэтэһэбит кэлэр сыл бастакы аҥаара дуу бастакы кварталга дуу сокуон ылыллыаҕа. Ис хоһооно диэн бу сэлии муоһун кэлии муоһа коммерческай оборот буолуон сөп диэн. Иккиһинэн сэлии муоһун ылааһын лицензията атын сир баайын ылааһын курдук уустук буолуохтаах диэн. Вот боростой күн бүгүн биһи биһиги олорбут лицензиябыт курдук буолуохтаах диэн үсүһүнэн буоллаҕына бу учуоттаныахтаах уонна учуоттаныахтаах диэн. Оттон республика Ил Дархана былырыын өссө дорожнай картаны баттаан турар. Биһиги Сахабыт Республикатыгар биржа ярмарка тэрийиэххэ диэн. Бу маны сэлии муоһун атыылыыр международнай хабааннаах диэн. Онтон республика правительствота дьарыктана сылдьар. Онон эһиил сокуоннар олоххо киирдэхтэринэ ити эргинии боппуруоһа судургутуйуоҕа. Тоҕо оннугу диэтэххэ, биһиги олохтоохторбут, особенно Арктика олохтоохторо сүрүннээн итинтэн күн бүгүн доҕоттонор дьон элбээтэ. Биһиги кинилэри сокуон өттүнэн араҥаччылыахтаахпыт. Араҥаччылыахтаахпыт. Иккиһинэн буоллаҕына, кинилэр ити булбут-талбыт сэлии муостара сөптөөх сыанаҕа тахсаллара биһиги көмөлөһүөхтээхпит. Личнэй маннык үрдээх элбэх Мучилай така посредниктары туоратан ол ярмарка нөҥүө бу дьоннор сэлии муһун булбут дьоннор онон дьарыктанан дьоннор дохуоттар улааталларын хааччыйыахтаахпыт. Вот барыта көстөр аһаҕас буоларын хааччыйыахтаахпыт. Уонна буоллаттан кыра да буоллар ханаа курдук бюджекка үп киириэхтээх уонна маны субъект бэйэтэ дьаһайыахтаах. Москваттан федеральный таһымҥа буолбатах диэн. Онно ис хоһоонноох ити барыл бэлэмнэннэ. Бу көрөөччүбүт суруйар газификация Саха сирин хас бырыһыаны ыларый диэн. Күн бүгүн буоллаҕына газификация это миэхэ точный билигин информация суох где-то сүүрбэ алта аҕыс бырыһыан курдук этэ. Вот. Оттон билиҥҥи турар хадааччы быһыытынан ти сила сибиирүллээтэҕинэ бастаан түөрт улуус Өлүөхүмэ, Ленскэй, Алдан уонна Нерюнгри улууһа нэһилиэнньэлээх пууннар хааччыллыахтаахтар. Билигин республика бюджетигэр уонна атын источниктартан бырайыактааһын бэтиэ үп-харчы көрүлүннэ. Сүрүн үбүлээһинин үрдүк давлениелаах өттүн магистральнай турбалары Газпром бэйэтэ бүлүөхтээх, бөһүөлэк иһинээҕи, куорат иһинээҕи газопроводтары республика уйунуохтаах. Иккис этап быһыытынан бу Сила Сибиир үлэҕэ киирбитин сибээстээн атын улуустар ол иһигэр Бүлүү бөлөх улуустарын уонна республика киин уонна соҕуруу өттүнээҕи улуустар холбонноҕуна газификация иһиттэн тахха бырыһыана тиийиэхтээх. Ол по схеме газификации. Отто бу ахсынньы саҥатыгар Владимир Путин кыттыылаах Кытайы кытары гааһы ыытааһын түгэнэ буолбута. Ити Саха сириттэн уже барда диэн өйдүүбүттүү эбэтэр ити бэлэмнэнии эрэ быһыытынан дуу? Ити Саха сириттэн барда. Кини ити биһиги гааспыт Уопсайа Иркутскай областка баар Кавыктинскай сир баайын уонна биһиги бэйэбит чайындабытын кытта холбоон 30-35 миллиард кубическай метрэҕэ тиийиэхтээх. Билигин буолла бу саҥа үлэ саҕаланна. Производство мощностька 2 үс сылга үрбэтэ сылга тахсыахтаах. Чэ, бириэмэбит түмүктэнэрэ биир мүтэ хаалла диэтилэр. Саха сирин олохтоохторугар тугу баҕарыаҥ этигитий? Күндү Сахам сирин олохтоохторун биһиги кэмитиэппит аатыттан ититик истинник эҕэрдэлиибин. Оннуттан кэлэр үүнэр 2020 ол эһиэхэ барытыгар, бука барытыгар дьолу-соргуну, үтүө доруобуйаны эрэ аҕаллын диэн баҕарабын. Онтон биһиги баҕарабыт, биһини кытары бииргэ буолбут көрөөччүлэрбитигэр эмиэ саҥа, саҥа дьыл саҕаланан эрэринэн эҕэрдэлиибит уонна биһиги биэриибитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри.